turabizi ko leta ya Kinshasa cyane Tshisekedi ntabwo bujya bwubahiriza amasezerano yose bufata. Twageza Kampala tuganira nabo, tugeza Entebbe, tujya Rwanda ya mbere, Rwanda ya kabiri, Rwanda ya gatatu, ariko buri gihe cyose twavuga ikintu cy'agahenge ntibabemere bo ahubwo bakagomeza batugabaho ibitero. Ubu tumaze kujya idoha inshuro 7. Twarasabye tubwira umuhuza ati nyabuneka kugira ngo agahenge kabeho dushireho buffer zone hagati, buri ruhande rusubira inyuma ibirometero 5, hanyuma mudushakire ingabo zo kutujya hagati kugira ngo intambara ihagarare, amaraso y'abakongomani ye gukomeza kumeneka. Ibyo bintu leta ya Kinshasa yarabyinangiye iranga n'umuhuza kugeza igihe abivuyeho. Niyo mpamvu rero intambara zikikomeza kugeza ubu. Ubu bwa nyuma rero, nyuma ya Washington nibo batugabyeho ibitero. Muzi neza ko hari intwaro zikomeye zari i Burundi, ku butaka bw'u Burundi, zohereza amabombe ku baturage bacu, ikamanyora, ikatogota, iruvungi, hariya mu misozi ya Minembwe. Muzi ko bashyizeho igikuta bakazenguruka abanyamurenge. Muzi ko abagerageje gusohoka ngo bajye mu isoko bagarutse baguye mu mitego yabo muri ambush y'abasirikare b'u Burundi n'aba FARDC n'abawazalendo. Abagabo babo bakabica, bakabafata ku ngufu imbere y'abagabo babo, hanyuma bose bakabicira hamwe. Ibyo bintu ntabwo twagomba gukomeza kubyemera. Byabaye ngombwa ko tujya gutabara muri Kamanyola, tugatabara muri Ruvungi, ndetse tugatabara nabo banyamurenge hejuru yuko nta kirengera bari bafite, nta leta ihari muri Kongo. Ariko barinda biravugwa yuko namwebwe inkoho nyinshi zateye muri Kongo zari zihagaze mu gihugu cy'u Rwanda. Reka ibyo nukubeshe, bazerekana ikimenyetso. Twebwe turahazi aho izo nkoho z'u Burundi zari ahantu hitwa Irukana hafi ya Ruhwa, hari ahantu hitwa mu Binyange hagati ya Ruhwa na Rugombo, hari ahantu hitwa ku Kabadage hafi ya Rugombo aho ngaho. Niho haguye n'igisasu bavuga ko caje kiva ari mwe mwakirashe aho mu Rugombo. Reka twebwe na makuru twabonye, turayaza aho byari biteretse ibyo bibunda bya rurimbuzi byaturasaga hariya bikica abagore n'abana muri Kamanyola, bigasanya amashuri, bigasanya za dispensaire. Urumva si ibyo bintu abantu bakomeza kubyihanganira kugeza ryari. Reka tubandanize kwa Onesphore. Ayo masezerano agishirwa ku mukono i Washington, harabonetse ikintu gitangaje kuba ayo masezerano agisinywa, ariko abayashize ku mukono ntibakorane mu minwe. Ibyo bintu mwebwe mu biha ihe nsiguro byo kuvuga ko bari abayobozi batakoranye mu ntoke, bakaba batarasabanye, byerekana nyine ko ntabwo bari bishimiye nangwa ntabwo bagiye de très bonne foi, kuko wabona ko hari igitutu cy'abanyamerika cyatumye baje gusinya ari amasezerano. Cyoko ibyo nari nshatse kuvuga nuko tugomba kwibutsa ko ari amasezerano yari yarasinywe hashize amezi 6 atarigeze atangira gushirwa mu bikorwa. Donc ntabwo ari igitangaza kubona bikimara gusinywa, nangwa mbere gatoya y'iyo tariki barakomeje bagashamirana ku rugamba bakarwana. Kandi urebye discours yo Trump yavuze ni discours nyine na magambo ashimishije, ariko cyane yishimira iyo sinzi ko yabonye sinzi aho abandi bose bari barananiwe, bari ba Lourenço n'abandi processus za Rwanda na processus za Nairobi. Ariko dukurikiye perezida w'u Rwanda Paul Kagame na perezida wa Kongo Felix Tshisekedi babaye nk'abasubiza hasi iyo discours, bavuga ati reka nubwo perezida wa Etats-Unis avuga ko ari igitangaza kigiye kuba, ati hari inzitizi nyinshi zishobora kuzadindiza. Paul Kagame aravuga ati bishobora kuzananirana kandi bizaba bituvuyeho twenyine twe banyafurika twe dusinye. Naho perezida Tshisekedi nawe aravuga ati yego ni inzira ndende, hazabamo kuja hejuru no kuja hasi, ariko nizeye ko n'urundi ruhande ruzakora neza kugira ngo twese twubahirize aya masezerano. Donc nukuvuga ko bose bari bazi yuko barasinye, si ubwa mbere basinya, ni ibisanzwe. Kandi nkuko twatangiye tubyumva mu kiganiro, bazakomeza bitana ba mwana bavuga ko uruhande nangwa urundi ari rwo rwaciye ku masezerano.
BBC gahuza miryango igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Kongoro urumvise ivyo Onesphore avuze wumvise nabarinda ngene yavuze ko mwebwe mutigana narimwe mwemera gushira mu ngiro ayo amasezerano mwashize ku mukono ayidoha ya Rwanda incuro mwahuriye ari Kampala canka handi hose mwagiye mwanka gushira mu ngiro amasezerano none haya yejo bundi hoho babagiza ko arimwe mwatanguye gutera iyo ntamba. Reka ngerageze kuvuga ku bintu uriya mugabo yavuze barinda. Ikintu ca mbere yavuze cakamanyura ngo leta yateraga abaturage icyo ni ikinyoma arabeshya umuco wa M23 wakubesha cyangwa se n'ababari inyuma u Rwanda ntabwo dutinya kuruvuga impamvu nuko kuva mu kwezi kwa kabiri mu mpera zako nibo bayobora bari bafite kamanyura n'agace kamwe ka Gatogota nta kuntu ingabo za leta za kontrolaga kamanyura ku buryo bavugaga ngo twarahateye cyangwa twakoze iki nibo baduteye twebwe turi muri defensive twubahiriza amasezerano jewe mba muri processus ya Doha kandi dukurikirana ibikorwa by'ibyo twasinye buri munsi ngubu ikintu kikwereka ko twubaha amasezerano twebwe abantu twashizeho bo kuja muri commission ya mechanisme iri ya CCLF yo gukontrola cyangwa se ya surveillance ya CCLF kuraba ingene ayo masezerano ashirwa mu bikorwa. Yes ini nama ya gatatu M23 wikitaba kuva tuvuye Doha irigera yitaba inama icyo ni cyambe barabahamagara ntabwo basobanura impamvu batitaba icyo kikwereke daboro kuko nta bushake bwo gushira mu bikorwa amasezerano basi. Icya kabiri yavuze cyo kuvuga ngo abanyamurenge sintegereza ko barinda cyangwa se u Rwanda rwo rukunda abanyamurenge kuturusha ibyo bavuga ngo abanyamurenge bari bahambiriwe ahantu ngiriya mu misozi ngo barabafungira ntabwo ariko bimeze ahubwo bafunze inzira zari ingabo z'u Rwanda na AFC barimo banyura bazamuka baja kuranforsa iriya ruguru twirwaneho abarundi barazifa baca iyindi couloir yo kugenda bitwaje kuja guhaha aho bagiye bafatamwo ibikoresho by'amasasu y'imbunda dukurikije n'amaraporo dufite ya service de renseignement biba ngombwa ko iyo nzira bayihagarika abo baturage avuga bafashwe na abaturage bacu turabakunda turabanyamurenge sintekeza ko ari barindu ubatekereza cyane kuturusha kandi turi muri leta twakoranaga na leta y'u Burundi amanwa kuyandi dukurikirana ibibazo z'umutekano w'abari abantu ikangweza urugero Siriyake mu bibogobogo hatuye abanyamurenge n'ingabo za leta zibarinze bafatikanye n'ingabo z'u Burundi ho plateau igizwe n'amaparti atatu hariho parti ya Minembwe hakaba icyo abanyamurenge cyo twitanga umuco hagati hakaba n'indondo zibiri ya Rurambo. Okay ariko none Kongoro ariko none ko habaye imyerekano Iminembwe yo kwiyamiriza uko kugarizwa no kwicishwa inzara hakaba imyerekano no mu bihugu bitandukanye. Iyi ni manipulation Siriyake kandi ntuyobewe neza ko abasenyeye abanyamurenge ari Red Tabara kandi Red Tabara yatorejwe mu Rwanda yoherezwa hariya ayo masezerano barinda yavuze ya Kampala amasezerano avuga ya Addis Abeba ayo yose bayasinyanye na Kabila niwe wasinyanye nabo amasezerano ya 23 Mars yo muri 2009 ariko Kabila yari president ibintu byemejwe n'umukuru w'igihugu abaserukira igihugu yego ndabyumva amasezerano yavuze y'u Rwanda ya mbere n'iya kabiri n'iya gatatu Perezida Kagame niwe wanze kuza gusinya Perezida Gisageti yaragiye arahagera aramutegereza Perezida Kagame niwe utaragiye gusinya ntabwo ari leta yacu icyo muvuga cyama violation de CCLF ugenda umubaze nibo bateye ahantu bitanzibira muri territoire ya Walungu nibo bateye muri territoire ya Walikale batera ahantu bita Nyabyondo bashaka gufata centre ya Walikale nibo bahora batera muri Masisi berekeza inzira ija aho ihurira na za Walungu muri Kabare ntibasiba gutera iyi ntambaro uyu munsi duhita tuvuga ya Uvira na Plene igizwe igihitegurwa turayizi n'ama propaganda yabo bari basanzwe bakora turayazi erega muri bo dufite nk'abantu tuvukana ariko kubera ki mwase yuko bashiraho abantu baraba yuko yuhagarikwa ry'imigwano rija mu bikorwa nivyo barinda yavuze mwebwe idoha arababwiye muti ni mwemere haje abantu hariho akarere k'ibirometero 5 tudahonyoramwe habe n'abagenzura uko guhagarika intambara mwavyanka iki mwebwe Kinshasa. Ijambo rya mbere M23 turaziranye cyane n'abantu bafite agenda zihisha inyuma y'u Rwanda kibabaho nabuke n'abantu bari manipule badafite agenda nimwe ifatika ku byifuzo byabo
bifuzaga kuko abanyamurenge bakorerwa genocide cyangwa se massacre Uvira na bamwe mu bazalendo bakoreshwa n'u Rwanda kugira ngo babone justification y'iyi ntambara. Ariko ivyo nta byemezo bifitiye, ivyo nta byemezo bifitiye Kongoro. Ndahagera ivyo turabifite, dufite ibyemezo. Iyo zone tampo bifuza iri muri agenda kashe yawe ya balkanisation. Muri raporo ya Rais ya Nations Unies bavuze neza ko ubu barimo bafidinga abaturage ikintu cha autodetermination, autodeterminer muri kare akarere ba okipa. Iyo niyo agenda iri inyuma yabo. Turayizi rero ibi bindi bavuga ngo zone tampo ni ibintu by'amananiza, kandi rero twarabyumvikanye, twasinye amakoro ari ama déclaration de principe, turasubira dusinya n'amakoro iri ya cadre de droit de paix nayo twasinye kubera ko twemera neza ko aho buri ruhande ruri rushobora kuhaguma kandi ikibazo kigakomeza kuganirwa muri ya mekanizme nakubwiye banze kwitaba. Ariko se nsubiza, ni kuki batitaba mekanizme? Reka kwishure, reka barinda banza kwishure. Barinda ndabumva neza no muvandimwe Kongoro wahinduye amazina ye kugira ngo bamwemere, ndamwumva ariko ari ibintu bizima yavuze. Barinda wavuze neza ko Kamanyola ari twebwe twari tuyifite, nibyo kuri. None se twari kwitera cyangwa twari guterwa n'umwanzi guhanganye nawe? Mwari muri propaganda ntabwo twateye. Reka mvuge, rindira banza mvuge Kongoro. Reka mvuge Kamanyola ni twari tuyirimo, kimazemo igihe kuva mu kwezi kwa kabiri nkuko bivuze, hatekanye, hari amahoro, abaturage batangiye kongera kwiyubaka. Nuko muraza mutumenaho amabombe, mumena amabombe ku baturage, amabombe amwe aturuka imbere za Rubungi, urumva, andi aturuka mu gihugu gituranye cy'u Burundi. Ibyo ngibyo rero nuko nguko bimeze, n'ukuri. Naho kuvuga ngo gukunda abavandimwe b'abanyamurenge, none se General Gasita wari umukomanda hari Uvira, ni bande bamwirukanye? Ntabwo ari abazalendo bamwirukanye, n'umuvugizi wa leta wa Kongo ya Kongo General Kenge akavuga ngo bamuhagazeho, ngo ntabwo ari buhave. Ntiyatorongeye se mu ijoro saa 9 z'ijoro bamutorangira bamucikisha, akongera akambuka mu gihugu cy'u Burundi, mu gihugu cy'amahanga, agataha Kinshasa. Ubusiyari Colonel Ngabonziza. Ariko Barinda hari kibazo tarishura yarabajije yuko igituma mwanka kwitaba ugo gwego rwo kurabira hamwe ingene intambara yohagara iyo mekanizme, ico banzu cishura. Abutumire bw'umuhuza twabonye kuri icyo ngicyo. Umuhuza yadutumiye ubutumire bwatugezeho ejo. Ubu abantu bacu, intumwa zacu ziragenda zirajya Doha, nabo bazitaba. Nibo bari barabuze kwanza, nibo bari bamaze iminsi batari Doha, bagarutse Doha kuri tariki 13 z'ukwezi kwa 11, turi businye amasezerano fatizo kuri tariki 15. Ibyo byo ni ukubeshya, kandi basanzwe babeshya, turabizi. Naho nari nkivuga rero, General Gasita yavuye ibuvira gute? Colonel Ngabonziza waruje yaraguye mu ndege ikisangani, baje kumushyingura n'umugore we ibuvira. Byagenze bite? Ko Mama Mbisi yavuye ibujumbura azanye umuryango we, ko yarashwe na abazalendo bakavuga bati ntabwo ari buhambwe hano, ntaho ari umunyamahanga. Ibyo bintu byose twarabibonye, twarabikurikiranye. Naho rero kugira ngo abavandimwe b'abanyamurenge hariya hejuru mu misozi bagoswe nko muri Srebrenica ya Yugoslavia, uwo munyamurenge wavuga ngo ntibyabayeho ninde? Buretse tubanze dusubize ijambo 2025. Reka munkundire tugende munkundire tugende muri wese araza konka ijambo. Munkundire gato tubanze twumvikane tugende buke mwese muraronka ijambo, tugende buke. Oscar Songora hama dusubize ijambo Kongore we yarifise, hama tubandaze kwa Onesphore. Ibyo narimo vuga, twebwe kuva Tshisekedi n'ubutegetsi bwe afata ingoma mu kwezi kwa mbere mu mwaka wa 2019, twarishimye yuko twatuzi ngo tubonye umuntu uvuye mu batavuga rumwe na leta ugiye ku butegetsi. Twamwohereje ubutumwa bw'ishimwe tuti, bwana president, turi tayari, turashaka gukorana nawe, tuzi ko nawe uvuye muri opposition. Ati ni byiza, ati muzaze mwohereze intumwa. Twohereje intumwa zijya Kinshasa, zimara amezi 18 muri Kinshasa ziganirana uwari ministre wungirije wa mbere witwaga Kankonde Gilbert. Baraganira bumvikana ku bintu bizima. Ariko nyuma yaho sinzi ukuntu icyatumye Tshisekedi ahindura. Wenda hari abamuyoboye bamubwira bati reka gukorana n'aba ngaba, ahubwo tuguhaye abo dukorana nabo, aribo bande ba FDLR. Ubu Tshisekedi akorana na FDLR, barahari hose, no muri office ye, no muri presidential guard hose barahari, no mu ngabo za leta. Niyo mpamvu nicyo kibazo cya Washington
kitazapfa gukemuka. Nibo duhangane nabo ku rugamba, duhora tubafata buri gihe, tugabaha igihugu cyabo cy'u Rwanda. Njye nyine muvugana hano naherekeje umugenerali witwa Gakwerere n'ama escort ye n'abamwungirije, nabaherekeje ku mupaka wa hano w'u Rwanda wa Grand Barriere, barataha bagiwabo. Urakoze Barinda, reka tuje kwa Ntuza nawe tumuha ijambo, turaza turahana ijambo, tuze turahana ijambo. Kongoro, urabyumvise rero ibyo yavuze, yumvise ko ivya mechanism batigeze batumigwa, hama urumva ko azanye n'ikibazo ca FDLR. Asiri yake aba bagabo takoze bafite nagatsinda, ariko na Ngabonziza ubivugeho reka ndabivugaho. Asiri yake aba bagabo takoze bafite. Ijambo rya mbere reka mbere ku gisirikare cy'u Burundi. Igisirikare cy'u Burundi ni aba professionnel bazi ibyo bakora, ni igisirikare cy'abanyamwuga nemera, kandi nanzi wese kubemera n'abandi bose barabemera. Ni igisirikare kitakora amakosa yo kubasha kuviola integrité territoriale y'ikindi gihugu. Kiri muri Kongo mu buryo bwemewe n'amategeko. Ariko umbarize Barinda, ngese u Rwanda ruri muri Kongo mu buryo bwemewe n'amategeko? Icyo ni kibazo cya mbere. Cya kabiri, ibyo avuga ngo Burundi bwarashe ku ngabo zabo ngo mukamanyura, icyo ngicyo arabesha. Barateye batera ingabo zacu zari ahantu bita ngo ni mu Gatogota, baraharwanira. Nimba hari intambara yabaye ni muri defensive yacu, ariko bareke kubeshera Abarundi. Icyo ni cya mbere. Icya nyuma, leta y'u Burundi nta munsi numwe yari yakira umugambi mubi nkuko babivuga ngo bakorana ngo n'inderahamwe ngo na FDLR ngo n'ibiki ngo amakoalition. Izo zose ni ugushaka justification ya agression y'u Rwanda muri kino gihugu mu burasirazuba bwa Kongo. Icyo nicyo bahe bakora, parce ta FDLR iba mu Minembwe, ta FDLR yatwishe, twishwe na Red Tabara en coalition n'aba mayimayi bakorana n'u Rwanda, nibo batwishe iwacu. Bari bafite briefing yo gusora abaturage mu mazu bakayatwika, bagatwara n'inka zabo kugira ngo babadera siniri ya ruguru bamanuke baje kube mu Rwanda. Ibi mpamvu biruza verifiye mu Bugarama ko batari barubatse inkambi yo kwakira abanyamurenge, barabiteganyije. Ibyo ni izabayeho. Twebwe abanyamurenge ntabwo twigeze twitwa na FDLR mu Minembwe, nta nubwo twigeze twitwa n'ingabo za leta nk'uko babivuga. Twishwe na Red Tabara en coalition n'abazalendo cyangwa se abamayimayi bakorana nabo. N'ubu nibo babafasha kuzamuka ari amayira twavuze baja ruguru. Ikindi yavuze cya Gatita, General Gatita, ibyo nibibazo interne bibaho. Ubundi niba abamayimayi babazalendo n'abaturage basanzwe bari manipule babandi. Tubanze turangize ikibazo cya FDLR. Mwamaze kwiyemeza yuko FDLR murasinya yuko muzoyirandurana n'imizi, muremeza yuko kandi umva nkubwire ndi umunyamurenge, ndi muri presidence. Sindumva umuntu anyita umunyarwanda, sindumva umuntu ambwira ikindi kintu cy'amacakubiri. Nta ntera hamwe, nta wundi muhutu cyangwa umunyarwanda wundi nabona muri presidence. Abakora muri presidence bose turaziranye. Ibyo bavuga ni ya justification yabo bafashe FDLR yabaye pretext. Ariko mwaremeye ko mwebwe mwaremeye mnatanga n'itangazo yuko umusirikare wanyu azokora na FDLR azobihanirwa. Mumaze gufata bangahe? Muri CONOP biteganyijwe ko hazaba inama ihuza ibihugu byombi n'aba observateur mu buryo bazoza basheringana cyangwa se bazoza partage information na location, bagatanga u Rwanda rugatanga information zaho FDLR ziri, hanyuma hakabaho kuzinetraliza. Izo biti ndera hamwe niki kiri yake. Ninde uyoboye ko u Rwanda rwagiye rukorana na FDLR muri business z'amabuye y'agaciro? Ninde ubiyobewe? Ibyo murabishaka ibimenyetso tubizi. Ninde uyoboye ko u Rwanda ruzorukorana business n'aba bitwa ngo nabazalendo baye bavuga uyu munsi ngo nibo bica abantu? Ninde ubiyobewe? Reka no tuje kwa Onesphore batabamagara mu Rwanda bakaja gukora y'amanama. Reka duhijabo Onesphore. Ninde uyoboye ko Red Tabara n'uyu munsi hari abarundi bari trained bari forme kandi bari mu Rwanda n'ubu ngubu aya masaza batuvugana? Nibavuge ninde munyarwanda uhawe trainingwa mu Burundi ngo aje gutera? Urakoze Kongo. Pretext ntabwo abaturage tuzahora muri iyo manipulation ngo FDLR ngo abantu ngo ko barashaka kwitwa. Ese reka mbabaze, kubera iki ubundi ba active M23 uyu munsi yaje kuba AFC bayi active muri 2016 igihe cy'amatora yo gukura Kabila yaragezeho? Ntubona wowe ko bari barateganyije gufragiliza ubutegetsi buzasimbura Kabila? Tuzoba muri Kongo twabeshejwe n'imbaraga z'imbunda. Tugomba kwiga kubana n'abandi bakongomani mu mahoro, mu bwumvikane,
tugakiritiva kubana neza nicyo kizaduha amahoro. Reka tuje ijambo Onesphore, urakoze Kongoro. Onesphore, ngira ngo urumvise abo bavandimwe bawe ibyo ariko baravuga, bamwe bati baratumiwe muri mekanisme mu nama ibahuza yo kwihweza ingene ivyo bumvikaje bija mu ngiro ntibagenda, abandi bati ntitwatumiwe ku kibazo ca FDLR bashize ku mukono bateza kuranduranwa n'umuzi. Urumva ingene ku ruhande rwa leta babivuga, mwebwe nk'abantu mukurikirana ibintu byo muri Kongo mubona ahanini wumva baguma bagaruka kuri ivyo, ikibazo gihagaze umuzi w'ingwane uri hehe kugira ngo iyo ntambara ihagarare? Nakurikiranye neza ibitekerezo byabo bavandimwe bose, ibyo bavuga ntawavuga ngo umwe arabesha ngo ndavuga ukuri. En fait ibitekerezo byabo byerekana ko iyi ntambara yo muri Kongo nangwa yo mu burasirazuba bwa Kongo irazitanye. Ngubu iyo wumva Jacques avuga, wumva yibanda nyine ku kibazo cy'abanyamurenge akagisirconscriva kuko n'umunyamurenge azi realite yaho ngaho lokale, azi dusozi niki. Ariko tugiye hejuru gato tukareba intambara yose ukwiri, niho dushobora kubona mbese impamvu muzi y'ibi bibazo niki. Yego hari ikibazo cy'amoko ntawagikwepa, ntabavuga ngo abatutsi ntabwo bigeze bahohoterwa, ngo ntabwo bigeze bahunga. Iyo ni question identitaire. Donc ikibazo cy'amoko nacyo kiri mu bibazo muzi w'intambara. Hari iki kibazo cy'ingabo ziva hanze zimwe z'amarebellion, turavuga FDLR, ariko ubu ngubu haravugwa na Red Tabara iriyo mu misozi. Noneho tukaza kugera no kuri ziriya ngabo z'amareta. Donc Jacques aravuga ati okay, twe dukorana n'u Burundi ariko no official na amasezerano, ariko hari ingabo z'u Burundi nazo ziteye ikibazo kuko ubu ngubu tuvuga twe duhangayikishijwe no kubona ko Burundi buri mu ndwano, kandi none indwano ikaba igeze Uvira ku mupaka nyine w'u Burundi. Tukavuga ati ndetse bigiye urudubi, mbese u Rwanda n'u Burundi ntibakozanyaho. Ni ibintu biduteye inkeke. Donc iriya ntambara yo muri plaine iduteye ubwoba ku buryo dutekereza ko yashobora kudegenera, noneho bikaja hejuru ya biriya by'abanyamurenge n'aba FDLR, noneho bikaba conflit franchement régional. Donc biriya bintu biduteye ubwoba. Noneho intambara y'akarere. Yego urakoze. Noneho hari kiriya concept y'abavandimwe bari kudiskitaho, ni concept ebyiri. Hari zone tampon n'iriya mekanisme akarere katari intambara, na mekanisme yo gucungera ko intambara yahagaze, mekanisme de surveillance de cessez-le-feu. Byashoboka gute kuja gucungera cessez-le-feu kandi cessez-le-feu itarigeze ihaba? Washira zone itarimo intambara kandi abantu bagumya barwana, kandi intambara igumya ije imbere. Hari amasezerano ku bipapuro, mbese tuvuge ngo ni amahoro ku bipapuro, ahabanye neza n'ibintu biri kugenda kuri tera, n'indwano zikomeza kandi zikaba ari indwano zishingiye ku bintu birenze amoko, birenze FDLR, birenze sinzi ikibazo cy'u Burundi. Nico gituma ikibazo cy'u Burundi bavuga ko bagiye kurondera Red Tabara. Yego, ariko ubu ngubu tuzi yuko bageze Uvira, baratangiriye za Ngungu Kavumu, ho tuzi ko Red Tabara ntayihari. Donc ibyo Burundi umuntu yavuga ko bagiye mu byiciro. Hari faze ya mbere bakurikiye Red Tabara, faze ya kabiri bagenda muri EAC Region Force, hanyuma basigarayo bakorana na SADC. None ubu bari kurwana bakurikije amasezerano bilaterale na Kinshasa. Bagiye bagira kaskete nyinshi. None ubu ngubu rero twe kaskete iduteye ubwoba nk'abashakashatsi b'amahoro. ni ukuvuga ati none se twatangiye bavuga Kamanyola abo abandi
u Rwanda nabonye baratangaje ko rwateye mu Bugarama, ubwo n'abarundi bakavuga ku Rwanda rwarashe mu Burundi, ba M23 baravuga ati reka twe ntabwo twashoze intambara n'ikindi gihugu cy'abaturanyi, ariko birumvikana ko nihazava bombe ikava hakurya ya Kavimvira ikagwa muri zone ya M23, ngo nabo bashobora kureplika intambara noneho ikabura gica. Igisubizo ntabwo ari ugukomeza guterana amagambo, ni ukugira ubushake bakaganira bataryaryana. Ego Onesphore hari ikibazo, hariho ibyo bashize ku mukono bavuga yuko bashaka kurandura n'imizi FDLR, abandi nabo biyemeza gukura ikibazo bise abanyarwanda ubwirinzi, ariko Kongo ivuga yuko ari ugusaba yuko abasirikare b'u Rwanda, mbere ejo hahiseye imbatari hirya y'ejo abahinga bavuze yuko u Rwanda ruhetse kwinjiza muri iyo ntambara iherutse gwinjije abasirikare barenga 600. Ivyo bintu bibiri ku mpande zose bikwiriye gukurikizwa gute? Ibyo bintu bibiri nibyo umuvandimwe Jacques yakojejeho avuga muri CONOPS. Yatangiriye Rwanda bavuga ko kugira ngo amahoro agerweho FARDC nangwa guverinoma ya Kongo igomba kurandura mu mizi FDLR, kandi mbere cyo kuri abavugaga yuko FDLR itahari nangwa niba hasigaye bake n'abasasa badateye ikibazo. Byageze aho leta ya Kongo irasinya ati okay, ni ikibazo tugiye guhagurukira. Nzi ko muri Warikare batangiye gukora sensibilisation yo kugira ngo bashyire intwaro hasi birande basubiri iwabo, ariko en contrepartie bakavuga ngo n'u Rwanda rurandure ziriya ngamba z'ubwirinzi kuko siriya bivuze muri Kongo, bakavuga bati en fait bavana mu gihugu cyacu abasirikare babo n'intwaro zabo. Sasa aho ikibazo rero kibera ingutu nuko kugezana n'ubu u Rwanda ndetse na M23 batemera ko hari ingabo n'imwe y'u Rwanda ku butaka bwa Kongo, bakavuga ati ni ingamba tuzazikuraho, ariko twe nzabasoda bariyo. Nizo ngamba nizo gukumira FDLR ngo batazadutera. None Onesphore, mu gihe hashizwe amasezerano hagati ya Kongo n'u Rwanda, u Rwanda gwe bakayita amasezerano y'amahoro yo guhagarika intambara, nyimba u Rwanda rudafise ingabo muri Kongo, ayo masezerano yo guhagarika intambara bayise gutyo gute kandi atantambara hagati y'u Rwanda na Kongo yo bihari? Ni ikibazo cyiza kuko nyine abantu barabyitiranya. Ari amasezerano ya Washington ahuza u Rwanda na Kongo, kuko twahoze tubivuga, ashingiye kuri kiriya kibazo cy'aba FDLR n'ingabo z'u Rwanda bavuga ko ziri muri Kongo, ariko ntabwo bavuga ko Kongo n'u Rwanda bari mu ntambara. Niyo basinya kuri cessez-le-feu basinya bavuga ko bagiye gukora kugira ngo cessez-le-feu ibe effective, donc ibe nyayo cyo gukora ku ntambara nyayo. Donc cessez-le-feu twiteze yuko wenda yazava mu biganiro biri Doha hagati ya FCM23 na guverinoma ya Kongo, kuko nibo twakwita ko aribo ba belligérant. Donc ubu basinye accord de paix de non belligérant. Nicyo gituma ba M23 iyo babwira bati mbese ko muri kurenga ku masezerano, ko muri kuviola accord de cessez-le-feu nangwa accord de Washington, baravuga ati no, ntabwo turebwa n'amasezerano tutasinyeho. Donc nicyo gituma biba complexe. BBC gahuza miryango i Bukavu ni kuri FM 102.2. Mu bibazo twibajije iki kiganiro kigitangura, hari kwibaza ati ese ubwo ntiwosanga ari izindi nyungu zinyegeje inyuma y'intambara twe tubona, ugasanga bariko baratora umuti utariwo. Reka tubaye twumvirize akajambo Donald Trump yavuze mu byerekeye amabuye y'agaciro. Today, the United States is also signing our own bilateral agreements with the Congo and Rwanda that will... Uyu munsi Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zirasinya amasezerano hagati ya Kongo n'u Rwanda azokugurura amahigwe menshi kuri Amerika, azoduha gukoresha amabuye y'agaciro n'inyungu kubijanye n'ubutunzi. Kandi tuzorungika amashirahamwe akomeye muri ivyo bihugu ko ari bibiri.
tuzokuramwo ubutare kandi tubari hanyuma umwe wese azokwinjiza amafaranga menshi cyane. The assets and pay, and everybody's going to make a lot of money. Ibiganiro bya BBC gahuza miryango mukunda nk'amakuru imvo n'imvano urunana ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga ubu biraboneka kuri podcast. Jya kuri bbcgahuza.com maze ushake ahari podcast. Amakuru yose yuko podcast ikora nuko wayishyira muri telefone yawe byose urabihasanga. Reka duhere kwa Jack rero. Jack niwe karasaba ijambo. Ibi bintu ntimushobora kwibazaga Jack yuko ivyo muriko murapfa muvugira ngaha atari vyo koko niyo ntambara idahagaze kuri ivyo muriko muravuga byoba byinyegeje inyuma y'inyungu y'abana bariya. Urabona d'abord ngeze kuri ari amasezerano twasinye Doha twavuze ko hagomba gushirwaho amakomisiyo azoja kudefinir calendrier uko bazugira ico bize kuri aka kajambo ka Trump. Ndaje nkagereho calendrier yuko amasezerano cyangwa se uko amasezerano azagenda ashirwa mu bikorwa uko hari amatematika agera ku 8 agomba kuganirwaho n'ayo makomisiyo ahuriwe n'imbane zose biga uburyo na calendrier n'igihe uko bizagenda bishirwa mu bikorwa. Ibyo byose ntaco M23 wayitabiriye. Mu bwumvikane bw'amasezerano twaravuze ngo muri iyi mechanisme igihe habayo violation de cessez-le-feu umuntu azoza na rapport batange rapport muri mechanisme noneho mechanisme ariyo ifata mesure y'ikigomba gukora. Iyi mechanisme ntabwo M23 participa. Iyo cyo twita CONOPS. Iyi CONOPS nayo u Rwanda rwagombaga gutanga abasirikare babo batatu. Bagomba gusanga abakongomani batatu n'abandi bavaga mu bihugu bimwe na bimwe za Afrika ugendeye ku masezerano ya Rwanda. U Rwanda ntibwatanze abasirikare babo nibo bishe CONOPS. Ibi rero bikwegereka kuri iri jambo we urimo kumvira iringiri Trump yavuze. Icyo nakubaza nawe Siriyake ni gute u Rwanda claims zabo ari FDLR, ni gute M23 claims zabo ari protection y'abatutsi, ariko nyuma ugasanga mu masezerano harimo ngo integration économique y'u Rwanda na Congo. Ntubona ko icyo u Rwanda rushaka ari ibya ekonomi ari amabuye y'agaciro. Rindira gato. No rero ugiye kubireba usanga ikibazo u Rwanda rufite ntabwo ari menace za FDLR ahubwo ni menace économique ku gihugu cyabo. Rero bifuza kugira uruhari komeye mu mabuye y'agaciro ari muri Congo ari nayo nyamukuru barwana. Ariko nkumva ntibagakombye gukoresha inzira bagakombye gukoresha inzira ariko namwebwe Jack amabuye y'agaciro nimwe mwarondeye leta ya Congo niyo yarondeye ko bagirana amasezerano na Amerika kuvyerekeye amabuye y'agaciro kandi na Amerika iravuga yuko izorungika abantu bakomakomeye kugira yimbe ayo mabuye y'agaciro. Twebwe gusinyana na Amerika ni engagement yacu turi igihugu turi souverain kandi dufite uburenganzira bwo kwangaja ibyo dufite mu gihugu cyacu n'igihugu dushaka. Ahubwo ikibazo wibaza ni iki u Rwanda ruzamwe muri ayo masezerano gute ya integration économique mu karere ni gute rushirwamo ariko amasezerano mwashize ku mikomo mwarabyemeye yego ntituranavanga na mbere yuko dusinya amasezerano Perezida Gisegeta amaze gutorwa yahaye u Rwanda uburenganzira bwo kugira access ku bucuruzi bwose bw'amabuye ndetse na Rwanda yakoreraga muri Congo yabahaye inyungu nyinshi ariko ntibanyuzwe bashatse gufata ibindi gukomeza kubibona mu buryo butemewe n'amategeko. Noneho kubera ingamba perezida yashyizeho zikomeye nizo zateye u Rwanda kwa active M23 uyu munsi duhaye tubona rero tuvuze M23 nawe urabyumva u Rwanda rwa active cyitwa M23 kugira ngo igikoreremo kugira ngo bashakishe ukuntu bazashyiraho umutegetsi uzakomeza kubahereza inyungu zabo basanzwe babo. Ikibabaje twebwe abatutsi ni ukuntu u Rwanda rutwangisha Congo kandi bo barushaka batwangisha bene wacu b'abakongomani kandi bo bashaka kugira ngo bagire uruhari mu biri muri Congo. Ni byiza ko dushaka amahoro binyuze mu biganiro z'umuco kandi mu buryo bw'ubwumvikana hatavuze isato. Nta buryo buvuga ngo turazanira abakongomani amahoro waba ubanza ukisha abavandimwe babo. Nimba ushaka amahoro iyangaje mu biganiro hashyizweho mechanisme M23 n'iziganire. Ariko sintekereza ko ibi bintu barimo politike zirahinduka uko bisuye umunsi siko ejo bizaba reka bagomba kubitekereza. Abarinda nawe agira icavuze kuri iri jambo rya Trump yongera agira n'icavuze kuri iryo heje gushikiriza. Uzi neza ko perezida wa Amerika Trump muri iryo jambo yavuze koko arashaka inyungu ku mabuye y'agaciro ya Congo. Muzi neza ko ngubu abashinwa aribo bakontorora 70% y'amabuye y'agaciro ya Congo.
mwe mukontora hanga niki hari amabuye y'agaciro mu karere mumaze kwigarurira ni hake cyane baravuga ngo muri Rucuru aho twatangiriye nta nibuye na rimwe ry'agaciro riba muri Rucuru aha hari n'ahanga harubaya gusa kandi twahaye abaturage abari basanzwe bayacukura nta nibo bari kuyacukura ubu ngubu ntabwo twebwe nka Alliance Fleuve Congo M23 nta muntu wacu n'umwe ugera muri iriya mine ya Rubaya mwakohereza n'abamaneko n'ibiki byose abo banyu bakagenda bakareba none nyimba koko u Rwanda rubashigikira kugira mu rumaririye u Rwanda ntabwo rudushikiye u Rwanda icyo rukora rucunga umutekano wabo ku mipaka yabo twe inyungu tubifitemo kuba dufite umuturanyi nk'u Rwanda nuko tuzi neza ko nta mwanzi uzaduturuka inyuma gwacha ku mipaka y'u Rwanda aza turaseho twebwe rero duhangana na leta nako guhangana nayo nuko banze ibyo biganiro nababwiraga twari twumvikanye nabo ko tugiye kuvanga ingabo n'iza Tshisekedi tugatanga abana sans condition nta kintu na kimwe tumusabye abana bagomba kugenda bakajya mu kigo cya Mbanza-Ngungu kiri ku birometero 150 mu burengerazuba bwa Kinshasa bakavanga n'abakisekedi akijya ku butegetsi ibyo bintu byose twari twabyumvikanyeho niyo wabivuyemo baza kudutera turi gutegura abana bo kurira indege bo kuza ngo buri indege hano ku kibuga cya Goma bagende bagiyongiye kigeza biba nabi dufashe bunagana turabye mureke kumena amaraso y'abakongomani ariko barinda baravuga ubwa mbere cyo mwasaba mwavugira abatutsi bo mu bwoko bw'abatutsi ariko ubu naho umenga ico musaba cyarahindutse gisa nuko ari muvuga cyane FDLR ntabwo bwa mbere mwagwanira yuko abatutsi bose bahunguka abatutsi bararenganaga ibyo ni kuva kera ni kuva no kuri independence muzi ko hano muri Nord Kivu habayo intambara Kanyarwanda muri Sud Kivu habaho za Murere abagiriye batangira kwirwanaho icyo gihe mu Minembwe urumva ibyo ni ibintu byabaye muri 64 ntabwo ari ikibazo cya none rero uwo Kongolo uri kubyirangagiza ni ikibazo kimaze igihe kigomba gukemuka naho kuri ubu rero bwa Tshisekedi twe twaje n'umutima mwiza dukorane nawe yuko avuye muri opposition bigeze kugeza igihe wowe nyine yavuze ubwo tumaze gufata bunagana tutinyaboneka tureke kumana amaraso y'abakongomani tuganire ahubwo dusubire kuri bya bindi twarimo yavuze ati ngewe ngiriho mu buzima ibyo byari biki ibyo ngiyo ngumubwira bya Mbanza-Ngungu byo gukora byo kubana ku mahoro nk'abakongomani kandi ntacyo twamusabaga pe a condition twatanze icyo gihe tuti dusubire mu biganiro tureke kumena amaraso y'abakongomani arasubiza ati ngewe nkiri muzima ntabwo nzigera nganira namwe yemeye ibi biganiro ariko tugeze mu mijyi minini ya Goma na Bukavu abariho tujya Doha ariko nabyo ku mutima nta bushake bwa politiki buhari mu butegetsi bwa Kinshasa byaba ibingibi bya Doha process ya Doha turimo yaba ya Washington ntago bizapfa gushoboka kuri yo Washington hari Lieutenant Colonel Octavien Mutimura porte parole wa FDLR Foka ku itariki ya 10 y'ukwezi gushize kwa November yavuye kuri RFI ko batazashyira intwaro hasi mvuze kuri ibyo by'ingabo z'u Burundi mu Minembwe hari General Gaspard Baratuza umuvugizi w'ingabo z'u Burundi ku itariki 11 z'ukwezi gushize yavugiye kuri radio BBC kuri radio yanyu yavuze ko bariyo asobanura yuko kose bari bazengurutse abanyamurenge n'ukuntu bari kubangira gusohoka ivyo byose yarabyemeje rero uwo mufandimwe se aravuga ibiki ko ari ibibazo bihari biri karande hano muri Kongo kuva independence reka guseka kuva independence kugeza none se ntambara yatangiye mu Minembwe batera abanyamurenge 2017 reka mvuge banza nyemerere ko harimo akaboko k'u Rwanda tubone gukomeza nyemerera ko mureke avuga arangize intambara mu Minembwe yatangiye mu mwaka wa 2017 twe tukiri mu buhungiro i Buganda no mu Rwanda Tshisekedi yafashe ubutegetsi muri 2019 kubera iki kubera icyo kibazo kiriho cyo kwanga abatutsi no kubamenesha buri gihe cyose ubu ngubu twafatanyije n'abandi bakongomani babona nabo icyo kibazo cy'imiyoborere ko kidahwitse umuyobozi wacu ni Corneille Nanga ava muri province orientale nta nubwo ari wa Kivu umuvugizi w'ingabo zacu Wiringoma ava imatadi ku nyanja ya Atlantique uwo dukorana Lawrence Kanyuka tumunyaka sasa kimwe nabo na Tshisekedi abakongomani bose bamaze kubona ko hari ikibazo cy'imiyoborere muri iki gihugu
bose barahagurutse twishyize hamwe ubu ngubu tugomba guhindura ibintu. Reka twumvize Onesphore urumva batumira ivyo reko bavuga bagenzi bawe, urumva iki kibazo barakigaruka ko cerekeye FDLR, ariko ubanze utubwire kuri iki kibazo cyo kumenya nimba koko bariko baraganira canke bariko barapfa ibintu bavugira hejuru canke hari ibindi binyegeje nk'iki kibazo c'amabuye y'agaciro mwe mukivuga kwiki. Nzawavuga ngo hari ubusumbane mu bintu bapfa kuko bapfa byinshi, kuvuga nyine impamvu muzi w'ibibazo byo muri Kongo. Nashakaga kugaruka kuri kariya kajambo ka Trump kuko niho watangiye, niho navugiranye, niho ndavuga. Trump aravuga ati mushire intwaro hasi dukora ubucuruzi ducukura amabuye, mbese ubukungu bwo mu karere butume dutera imbere mu bihugu byombi byo mu karere, ariko natwe abanyamerika tubona ukuntu dushira amaboko ku bukungu bwo muri kariya karere. Hari amabuye, aravuga amashanyarazi, aravuga parike n'ibindi byose bishoboka. Kuri Trump no ku banyamerika niyo nyungu ya mbere bo babona. Yavuze ati dore pe mu minsi mike nakemuye ikibazo, noneho dore igihe cyageze cyo kugira ngo twese tubone amafaranga. Ati nous allons gagner beaucoup d'argent. Tuzokunga amahera menshi. Ni diplomasi mercantile, donc ni diplomasi y'ubucuruzi. Ariko ku bantu bamenyereye nyine biriya bibazo byo mu karere kacu, wasanga ari sinzi ko nabivuga mu Kinyarwanda nangwa mu Kirundi, ariko nuguhubuka kuvuga ko ari amakimbirane ashingiye ku mabuye, ku bucukuzi. Hari impamvu nyinshi kuko navuze, kuko nabo bari kubigarukaho. Hari kiriya kibazo cya FDLR kameme kimaze imyaka 30 kidakemuka, kikazambya umwuka hagati y'u Rwanda na Kongo. Hari ico kibazo cyo barinda na Jacques bagarutseho cy'abatutsi baba abasitoyere uno munsi, bwaca bakaba abasitoyere de seconde zone, bwaca bakaba babirukanye babaye impunzi. Kiriya kibazo nacyo ntawakiminimiza, umugani wa muririmbyi w'umurundi ntawakiminimiza ngo kiriya reka ubwo abatutsi barakabi. Kuri ico nyene Onesphore yavuze yuko hari amasezerano bari bumvikanye ashigwe mu bikorwa, bamwe yaja n'ikishasha barindira amezi n'amezi ko ashigwa mu bikorwa barabura. Ico cyo kivuga kwiki? None se sibyo natangiye mvuga nyine mu kiganiro, hari amasezerano y'ibipapuro asinywa ni menshi, amasezerano y'amahoro n'andi masezerano yasinywe muri kiriya gihugu. Hari umugabo wigeze kuvuga mu rurimi rw'igifaransa wenda urasemura ngo la République démocratique du Congo est un cimetière de bons accords. Ati igihugu ca Republika ya Demokarasi ya Kongo ni itongo ry'abapfu ry'amasezerano meza. Yego urakoze. Nukuvuga ko rero ntabwo bikidutera akantu ko kwishima ko kubyina hejuru turaminura ati noneho basinye. None se ahubwo ni ryari batasinye siriya? Ikibazo cya bonne volonté ubushake. Donc hari abasinya bagiye gusinya kuko Trump yifuza ari amabuye y'agaciro, yifuza kuvana mu rubuga rw'imikino Ubushinwa, yavuzwe ashaka ko kuriya muyoboro koridor wa de Lobito vana amabuye muri Katanga akagera muri Angola, none akambuka kinyanja akagera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Izo nyungu z'ubucuruzi ntabwo zagombye kutwibagiza ko hari ibibazo bikomeye bibangamiye abaturage bo muri kariya karere. Hari abantu muri Kongo batazi zahabu niki, batazi cobalt niki, ariko bakeneye gutura bagatunganirwa. Hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro? Twandikire kuri info@bbc.co.uk.
ubu tuko turasozera tugende dutanga n'inyishu rero mu gusozera hakorwa iki kugira ngo ubwo butunzi Kongo ifise ntibuyibangamire ahubwo busangirwa n'abanyagihugu bose n'izo ntambara zirangire ni washaka n'akarere yewe habaye nari mfite igisubizo mba naragitanze kuva kera kugira oya nashaka kuvuga ngo rindira turaguha ijambo ko ndabaza ko mwese hakorwa iki barinda je nashaka kuvuga ngo habaye nari mfite solution magique nari kuyitanga muri iki kiganiro kugira ngo Barinda na Jacques be gukomeza guterana amagambo reka dukomeze rero tugende kwa Jacques nawe tuko turasozera aho ko kugira ngo izi ngora n'intambara ikirabera muri Kongo irangire. Reka manze ngaruke kuri iri jambo wabajijeho kare nabwo mbone kugera kuri iryo jambo kuba baragiye gushaka uburyo bumvikana na President Gisegeti ntabwo Gisegeti yigeze avanga ni ya makondisiyo y'amagroupe arme yamenyereye kuzazazana amakondisiyo ngo amaranka ibintu bigoranye byagiye bisa n'ibituma ibyo basabaga wenda bitarageze ku cifuzo nk'icyo bashakaga ariko ubu ngubu bibutse ko mu masezerano ya 23 Mars 2009 abasirikare b'abatutsi barimo abajenerali ba Kabundi ba Bonane ni benshi barikitsa afite amafonction Bonane ni komanda ngiro ni komanda region muri Equateur ni batari komanda secteur abatutsi baokipa mu gisirikare imyanya ikomeye ni benshi cyane Bolingo ari muri Kasai niwe komanda region dufite Gasita waruhagarariye n'ubundi ubunyine niwe komanda region aje muri Sud Kivu dufite General Masuzu waruhagarariye 3e zone de défense dufite Charigonza ajo wa chef d'état major w'igihugu ariko tunyarutse ntitwovuga abantu bose bari mu gisirikare Jacques tunyarutse two turarangiza ikiganiro none reka nkubwire iyo discrimination iyo segregation iyo marginalisation bavuga iba hehe iba kubera ko Rwanda inyungu zabo zabangamiwe iyo discrimination na marginalisation ikavuka jewe cyo numva nakubwira muvandimwe Siriake ntabwo bizashoboka nkuko biriya jambo yavuze ngo izi process itari ya Washington ni yaduhana bizashoboka wa mugani aduhaye n'amakuru nta nubwo bizashoboka kuko nta bushake bafite ntibaja muri CONOPS u Rwanda rwarananiranye aho ntibaja muri mechanisme twashizeho yaduha none se utekereza ko solution y'izaba inyishu ndabo uko inyishu yogena iminota 2 turangiza inyishu uvuga n'ukwitabira ya mechanisme yashizweho ya CONOPS n'iyindi ya mechanisme de surveillance de CCLF niba ari violation ya CCLF leta yakoze bakayiripotinga mu kibazo cyo kurandura umuzi wa FDLR uriya mugabo Onesphore na Barinda bavuze icyo kibazo kikaganirirwa muri CONOPS ni mechanisme uretse na CONOPS hari n'izindi mechanisme za verification de sécurité zihuriweho n'ibihugu byose izo zose ni inzira ziganirirwamo kugira ngo ibibazo za FDLR biveho na iriya terme abanyarwanda numvise na Siriake wayikoresheje ngo mesure défensive z'u Rwanda bakunda kuvuga ingingo z'ubwirinzi ariko mwe muvuga ko abasirikare bo mu Rwanda bategeza kuva muri Kongo urabizi ko ari ingabo z'u Rwanda abarwana turabazi nezo bundi ingabo z'u Rwanda zarase zivuye ku butaka bwa Bugarama barasa muri Kongo ibindi kukubwira tubifitiye ibimenyetso erega turi igihugu dufite amakuru dutanga icyo turangize rero umuti nama njyewe natanga ibibazo naho bitari nta nubwo biri mu batutsi gusa ibibazo biri ahantu henshi mu gihugu solution tuzahora tubana twicana solution tuzakoresha imbunda ahubwo solution izava mu biganiro muri aya mechanisme yashyizweho tuyitabire leta ni viola CCLF bazayirege nabo niba viola natwe turayirega reka twe kwa Barinda nawe kugira ngo iyi ntambara irangire urumva ko babagize ko mukana n'u Rwanda kubikora gute kugira ngo iyi ntambara irangire mubane nk'abakongomani buturumbu turavugana Doha noneho hari ibyo twagezeho twumvikanyeho uwo muntu nubwo avuga ngo ajya Doha none se ko atakoresheje ijambo rya protocol hari ama protocol 8 kuri ayo ma protocol 8 hari abiri twamaze gukiraho umukono hari protocol ya mbere yo kurekura imfungwa twebwe hano twari dufite abasirikare ba Kongo twafatiye muri uwo mujyi barenga 1400 twarabarekuye twabahaye seyiseri ntabwo bari muri espace iyo ni espace ya MONUSCO Jacques rindi yarangize ko turasozera wamukatiye mikro oya bandanya unyaruse turangize urashaka ngo ngushigikire mu kinyoma abo basirikare izo mfungwa z'intambara twarazirekuriye tuziha seyiseri turazescotinga kugeza mu bice leta irimo noneho natwe twatanze liste
y'abantu 700 b'abasivile bagiye bashimutwa hano muri iyi migi ya Goma na za Bukavu na hehe na za Uvira. Twarababwiye noneho mu biganiro tunatwe ngiyiriste CICR ngiyire hano umuhuza arahari, iriste tuhereza CICR iri muri abashakisha muri Kinshasa, na n'ubu nta numwe bari barikura. Twebwe twashize mu bikorwa ibyo twumvikanye, bo ntabyo barashyira mu bikorwa. Nako gahenge tuvuga ceasefire, twebwe tumara gusinya iriya declaration de principe. Uvuga usongora twarangiza, uvuga usongora ntuvuge muri make rero ubushake twe burahari bw'amahoro, ibimenyetso birahari, naho nibagaragaza ibimenyetso ntibashakisha ubwo bushake nk'uko umuhuza yabivuze, nk'uko byanditswe neza mu masezerano y'ibanze twashyizeho umukono kuri 15 z'ukwezi gushize. Twiyemeze twese nk'abakongomani, njyewe hano n'umuvugizi wa AFC M23, icyo tuvuga ubushake bw'amahoro turabufite, twarabwerekanye mu gihe cyose, na leta yacu nibyemere ikore ibyo twumvikanye, maze tugere ku mahoro, tureke kumena amaraso y'abakongomani, ahubwo twubake igihugu cyacu twese hamwe. Akabazo kamwe yanda kubaze cyo turangiza, muriko munashinga inzego zitandukanye muri ako karere, mwamushaka kwiyonkora kuri Kongo cyane mushaka muganire Kongo iguma ari Kongo imwe. Twafashe Bunagana kuri tariki 13 z'ukwezi kwa gatandatu 2022. Twamaze umwaka urenga tutarashyiraho na nyumba 10 turi gusaba ibiganiro. Umukuru w'igihugu adushubije gutyo ko nta biganiro zatanga, niho twavuze tuti abaturage bakeneye service, dutangira dushyiraho nyumba 10 kugeza dushyiraho chef de cité muri Bunagana. Ariko turi gukomeza gusaba ibiganiro, tuti hano hantu ntabwo tuhakeneye, twagusubize ariko tujye mu biganiro. Niyanda bumva neza ntimushaka kwiyonkora kuri Kongo, ntabwo tubishaka. Nuko rero ikiganiro cy'uyu munsi kigarungenga, reka ndabashimire, reka mpere kuri wewe nyene Barinda, duhejeje kuvugana ubu nyene Barinda, umuvugizi wa AFC M23, ndagushimiye cyane. Murakoze cyane Kiriya. Onesphore Sematumba, nawe ndagukenguriye cyane kuba witavye kino kiganiro. Murakoze Siriake, murakoze bagenzi banje Jacques na Dr. Barinda. Jacques, nawe wenda gukengurukiye kuba wari witavye kino kiganiro. Murakoze cyane Siriake, murakoze cyane na hamwe na data Onesphore n'abo bandi biyongiye. Turacagerageza kurondera leta y'u Rwanda kugira nayo igira ico ivuze kuri ibi vyavuzwe muri kino kiganiro, ariko ntiturayironka. Ikiganiro cy'imvura imvano cy'uyu munsi kigaruke ngaha, naho utaha turashimiye abo bose bakizimwo uruhara. Turanashimiye mwebwe mwagikurikiranye, mwari kumwe na Siriake Muhawe nayo, mu buhinga bw'ivyuma mwari kumwe na David Kinyanjuyi.